vei nih, ka hawipa vei nih India nih bia ka hal le. Tu hi CNF CNA hi hriamnam vei hi a bikin KIA sinah nan lak ko lo maw a ka ti le. Cu hlan ah cun KIA sinah kan lak a dik. Atu hnu hin cun hriam le nam an kan pe cemmi hi SAC in si cang la dah tiah ka ruah ko. Tiah ka leh. Zeiruang te cun camp pathum chung kan lakmi vialte kan zoh tikah le kan hei timi cu minung kan tam a si si ahcun, minung kan um si ahcun hriamnam kan kawl. Hriamnam um ahcun minung kan kawl. Le cucaah cun hi hna pahnih hi vei ai rual tein a kal hau. Le cucaah cun vei khi minung zong kha hriamnam kha khi effective taktak in a hman khawhnak ding tiang khan vei tuahpiak ve kha hau. Le cucaah hi hna pahnih hi khi hmunkhat te a kalmi si. Le cu hlan ah cun khi kanmah zong nih kan rak ruahmi cu hriamnam um lo cun minung kan kawl kho lai lo ti kan rak ruah. A si lem lo. Minung kan um ahcun hriamnam ai kawl, hriamnam um ahcun minung chuak. Le hihi vei khi a pahnih khin hmuh thiam khi a hau rua tiah ka ruah. Kan lungpiang ko lai dah ka ti, kai lawm e. Kha a van si, si. Atu ah kan van zoh si ahcun Kawl pawl nih kan Chin ramri an kan det chin lengmang. Chin State an timi te hmanh khin kan det chin lengmang ti kha chim cio si. Thlanglei ah Paletwa AA nih hitin kan tuah. Khi zeitin, zei hlan tuahmi si? Law maw an siam le maw an kan det? Asiloah zeitindah an kan det? Khi pawl vialte an kan detnak hi a zeihmanh si lo. Ralkap ṭhawng lak in i tuah le power anmah tein build up in i tuah le cucu kan detmi si ko. Kanmah zong nih khi pawl vialte van ṭhawlnak ding le khi kan ramri van tuahnak ding tiang ah khin vai Chin National Army a ṭhawn hau ko. A ṭhawn lo ahcun zeithmanh kan kal kho lai lo. Pakhatnak ah. Cun pahnihnak ah a hung um rihmi cu khi atu nai na van chimmi pawl vialte, ram hung fel selaw, kanmah karlak kan buai hnga maw timi pawl vialte, kha bantuk hung chuak selaw, a daihnak in political means in kan tuah khawh dingmi pawl vialte kan tuah ko bu i hriam ai tlaih i a dir vemi hnahnawhnak a petu ding pawl a hung chuakmi zong kha kan National Army nih cun a van fimtawl khawh hna cu. Pathumnak. Nihin ni kan tuk cuahmahmi ral hi kan Pu Htet Ni nih chim an ti. Ral cu tuk khawh si ko nain ral teinak ding ahcun a tlawm bik one command tal kan um hau ti. One command um khawhnak ding ahcun lead a tuahtu pa nih hin, a hruaitu pa nih hin a ṭhawn hmasat hau. Cuti lawng ahcun vai one command tangah kan kal la cu. Le cucaah cun khi cun a palinak ah cun atu Kawl ralkap hi zong va si selaw, Kawl miphun zong va si selaw, vai constitution zong kan nei men ko lai. System thar zong kan bunh men ko lai. Asinain kha 100 ah 100 khi vai an kan himter lai ti kha a har bak ko. a tlawm bik kha constitution kha system kha kum 10 maw, kum 20 maw, a van hnun nu hi cu vai kha pawl vialte kha a feh hnu lawnglawng ah khin zumh awk tlak ding chuak lai. Constitution thar zong siseh, system thar zong siseh, kha pawl vialte enforcement mechanism kan ti le kha pawl vialte khi a puitlinnak dingmi a herhmi institution zeizei pawl vialte kan tuah dih. Cu hnu cun practice a tak i kan van hman i kum 20, kum 30 kan kal hnu lawng ah hin zumh awk tlakmi system, zumh awk tlakmi constitution, zumh awk tlakmi institution ah i chuah lai. Cu hlan lo paoh kha cu vai ah khi zeiti paoh ah khan zei paoh si kho. Le cu bantuk ah cun vai khi National Army a ṭhawngmi kan nei lo ahcun zeitik paoh ah zeizei a van chuah sual ah khan kha kan timi kha kan ti fen kho lai lo. Si cu caah cun cu pali cu vai van zoh ah hin zeitluk in hlah vai Chin National Army a ṭhawn hauh le a cah hau, a tam hau timi cu a fiang ngai. Thil dang tampi lakah cu vel lawng cun a point ka van tuah lai a kai lawm ai. Si mipi zong nih khan kan van fiang cio lai tiah ka zumh i tu van chimmi kha a tawi nain a van tlamtling ngai ko. Cu ruangah cun kan National Army simi kha kanmah kan peng le kan tlang cio tein ha zong kha kan si khawh tawk kan tha kan pek ko bu ah kan National Army a ṭhawn harnak kha kan thinlung ah khan i chiah cio hna usih law, lungdong lo te khan dirkamh cio ko hna usih timi te kha van peh ta ka duhmi si. Le a kom van halmi kongkau te kha tlawmpal te van lanh ta, van kal ta rih usih law, van kal tak ta usih law, ka thinlung a um ngaimi pakhat te van hal ka duhmi cu CNF CNA hi caan saupi mipi nih tha pek awk, dirkamh awk kan rak hngal lo i a ruang tampi ruangah a si kho men. Le a caan caan ahcun nan lungdongh caan le khi nan tha rak chiat tuk caan zong khi tampi um ko lai. A fawinak cun CNA CNF hi a thih dengmang caan zong tampi um ko lai. Mah bu khan harsa lengmang tein deuhmaceu tein nan kal ceumo i atu bantuk dirhmun tiang kan miphun le kan ram ca tiang i atu bantuk nan van dir khawhmi hi zei ruangah dah a si hnga? A fawinak cun zei ruangah dah atu bantuk in survive nan tuah khawh? Zei bantuk ruahnak le zei bantuk motivation dah nan rak ngeih? Atu te nan rak mipi nih tha kan rak in pek lo tuk hna bu in nan nun khawhmi le atu dirhmun te nan si khawhmi khi zei bantuk ruahnak le thinlung in dah nan rak kal timi te kha ka thinlung a van um ngai ka pu, zaangfah tein mah te kha nan van kan let kho hnga maw? 2013 maw si, 14 ah dek media pakhat ah interview kan i tuah. Cu ahcun an kan halmi cu, cu lio cun CNF kha kum 25 hrawng khi si cang. Cu ahcun 25 years journey chungah hin CNF i the biggest achievement nan puitlin cemmi, a lian cemmi zei hla si an rak ka ti. A cu cun kai fiang ngai. Nihin ni tiang kan ṭhawn, kan der, kan zei ka ti lo. Nihin ni tiang CNF kan dir khawh bak khi si ko tiah khin ka leh hna. Zei ruangah tiah cun CNF hi Chin miphun nih Union of Burma Independent a hmuh hnu in Chin miphun nih a voikhatnak revolution kan tuahmi si lo. 1962 i Ne Win nih uknak a lak hnu khan dothlennak a tuahmi tete hi an rak um ve cio. A ruang tampi ruangah khi tlanglak in tuah loin a rak um. Banabia kan hei chim si cun CNO Pu Hrang Nawl nih a rak hruai hna le kum zeimawcin kal hnuah a ziam. A hung um ṭhan le vai Pu Mang Tling le Colonel William Salem Kai nih an hruai hna le Chin Independent Army in an van kal ṭhan. Caan zeimawzat a hung um le a rak ziam. Le 1988 in CNF hung chuak. 1988 hnu zong ah hin hriamtlaimi hi kan tam ngai cu. Zapi nan van theih ding ahcun Pu Kio Luai hruaimi hei ti bantuk pawl, Pu Rose Thang te hruaimi, Pu Win Maung te hruaimi khi a tampi khin um. Kha zong kha, kha chung lila khan an ziam ko. Le CNF hi nihin ni ah kan van dir khawhnak cu, pakhatnak cu Pathian. Asinain atu na van kan hal duhmi cu zei bantuk in dah hihi nan dir khawh timi cun keimah le keimah kai tuak ning ah hin cun mu a herh ruang kan dir. A herh timi hi vai CNF leader pawl, CNF hruaitu pawl nih hin vai kan dir lo si kho lo. Hi tluk kan simi hi ni khat ah cun khi kan tei ko lai. Kan mipi nih hin vai hi an kan dirpi mi ruangah hin vai kan dir lo si kho lo, kan dir a herh timi khuaruahnak nih khin nihin tiang khi kan der zong, kan ṭhawn zong, kan sifah zong, kan rum zong ah nihin tiang kan dir khawhnak hi si rua tiang khin ka ruah. Ram le miphun caah a herh bak ti nan rak i fian tuk caah khan, a har tuk bu zong nan rak dir khawh, kan rak dir khawhnak si ti kha, na van ka lehnak si. A ruang tampi zong cu um lai nain cucu, a biapi bik a si ko rua lai tiah khan ka ruah. Le atu ah hin minung tampi nih an chim tawnmi cu atu, Kpau dothlennak hong chuah hnu ah hin, mino tampi CDF zong ah siseh, CNA zong ah a lut tharmi tampi an um hna i, kan mino a min lun cun kan za ngai ko, ko hriamnam tu kan ung u daih lo le si ko. Mah ca cun a milu tamnak in, a hriamnam ṭhat le a hriamnam tlamtlin ha a biapi deuh ti a chimmi cheukhat nih, hriamnam a biapi tuk ti a chimmi kha an um i, nangmah nih mah hihi zeituk dirhmun dah, kan si mah zawn ah hin, a hriamnam lei maw, thazaang kan pek ah maw, a ṭhat hnga maw, a minung lei hi dah, vai a biapi deuh kan chih ah, a ṭhat hnga. Hi kong lei ah hin mipi nih kan ruahnak te kha i dang ngai cio i chim awk ṭhat zat vial na van kan chim khawh cun kan lawm ko hnga. Cu biahalnak cu very controversial. Aho kha biapi deuh. Hriamnam maw biapi deuh, minung ti kha si rua ka ti le. Van chim u si law. Khi an pahnih in cun a biapi tuk ve i, asinain a pahnih hin khi, zeitik caan ah an hlah, khi a van biapi le zeitik caan ah an hlah, khi hodah hriamnam le maw kan pan deuh lai, minung tamnak hlah vai focus kan tuah deuh lai timi khi kanmah CNF ah cun um lengmang. Cu zei hla si ti si ahcun, atu na van chim bak in Ṭhapal dothlennak hong chuak. Mipi biatak tein tha van tho le CNF zong nih hriamnam kan van zalh le CDF pawl nih hriamnam van zalh le a zatawk kan nei. Asinain kan duhmi taktak teinak khi ral kan van i tuk taktak ah khan vai ral tuk kho ding dirhmun tiang hin, a herhmi capacity, thil tuah khawhnak mu, capacity van ti ko kha, kha kan nei maw timi kha question ngai si. Cucaah cun khi khattelei kam khatin a van si bak ah khan vai khi training, refresher training, NCO training, officer training ti khan biatak tein kanmah chung zong kan van i tuah. Cucu zei hla si ti si ahcun kan hriamnam neihmi hi effective tein kan hman khawhnak hnga ding caah khan kan raltuknak ah hin systematic tein le strategically tein move kan tuah khawhnak hnga ding caah, kan tuah khawhnak hnga ding caah ti khan heh training kan van pe ṭhan. Le cun khattelei kam ah van chim ka van duh hoi rihmi cu khi front line i ralkap pakhat ral a tuk khawhnak dingah hin US hna nih cun a hnu le hin minung pali an um hau ti. Thil a rak timhpiaktu. Kan hnulei Rih camp pahnih an va kah lio ah khan kan CS, Chief of Staff kha ka hal le zeitluk in hla si ka ti tikah hriamnam he bak ti kalmi kha 140 kan si te. An hnu i kan duh herh pawl vialte an kan zalhpiakmi le an kan tuaktan piakmi le zeizei pawl vialte kan tuaktan piak duh. A kan dihlak hi operation ah hin minung ai telmi cu 350 kan si ti cu. Cucaah cun a chelchel ah cun khi vai kha minung kha vai a biapi lem lo kan ruah tawn nain minung zeitluk hna biapi khat le kam ah hriamnam kha van biapi ṭhiamṭhiam mi cu ka ti hna hung chuak. Le kha tikah atu zong vai nih ka hawipa vai nih India nih bia ka hal le tu hi CNF CNA hi hriamnam vai hi a bikin KIA sinah nan lak ko lo maw a ka ti le cu hlan ah cun KIA sinah kan lak a dik. Atu hnu hin cun hriam le nam an kan pe cemmi hi SAC in si cang la dah tiah ka ruah ko. Tiah ka leh. Zeiruang te cun camp pathum chung kan lakmi vialte kan zoh tikah le kan hei timi cu minung kan tam a si si ahcun, minung kan um si ahcun hriamnam kan kawl. Hriamnam um ahcun minung kan kawl. Le cucaah cun hi hna pahnih hi vai ai rual tein a kal hau. Le cucaah cun vai khi minung zong kha hriamnam kha khi effective taktak in a hman khawhnak ding tiang khan vai tuahpiak ve kha hau. Le cucaah hi hna pahnih hi khi hmunkhat te a kalmi si. Le cu hlan ah cun khi kanmah zong nih kan rak ruahmi cu hriamnam um lo cun minung kan kawl kho lai lo ti kan rak ruah. A si lem lo. Minung kan um ahcun hriamnam ai kawl, hriamnam um ahcun minung chuak. Le hihi vai khi a pahnih khin hmuh thiam khi a hau rua tiah ka ruah. Kan lungpiang ko la dah ka ti, kai lawm e. Si, si, si. A biapitnak kha a van